Televidentenan, bon bini na otro programa mas di Mesa Rondó. Manera nos sa, turismo a bai den un vuelo bastante rápido den e último periodonan, hopi añanan ku nos ta tras di lomba i kada biahe ta birando un importansia mas grandi pa nos, pa Aruba, pa nos ekonomia. Pero tambe e ta trese huntu kuné un demanda mas grandi i p'esei ta mi ta kere ku tabata propisio ora ku 3 aña i mei pasá a disidí di hinka e struktura di nos Tourist Bureau, manera antes tabata wòrdu yamá, di un struktura di Aruba Tourism Authority, den kual bo por bisa ta wòrdu gerun manera kualke empresa privá mester hasi, ku tur su demandanan riba djele, ku tur su obligashonnan, pero tambe huntu kuné tur su transparensia i ser responsabel pa su akshonnan. Huntu ku esaki a bini lógikamente ter un restrukturashon di aparato aki i a wòrdu nombrá komo su direktor, den e kaso aki CEO, Ronella Chingashu Cruz, kende tabata tin okupá e mesun posishon aki na Boneiru i nos a hòrt'é fe Boneiru a bini kuné. Via Boneiru promé, chef. Nos a via Boneiru promé. Via Boneiru. Uitgezonden graag. I un di bon kosnan ta di esaki ta ku nos a mira bèrdat desde 3 aña i mei gradualmente mas i mas nos turismo ta wòrdu strukturá i wòrdu analisá di un forma sientífiko i buskando solushonnan sientífiko pero tambe pragmátiko pa demandanan, manera mi ta bisa, ku turismo ta trese kuné, ku ta un kos ku ta kambiando konstantemente as we talk. Ronella, bon bini den e programa aki. Danki. Promé ku nos bai riba detayenan, kiko bo eksperensia mester ta den e 3 aña i mei aki? Danki pa e oportunidat. I sigur semper un plaser pa por kompartí informashon i trese mas di lokual ta pasa den ATI, lokual ta kome i bebe tur dia den mundu di turismo. Eksperensia ta uno sigur hopi intensivo, mi tin ku bisa. Na 2011, na e momento ku a inisiá ku e ATA den su bachi nobo, pues un ATA independiente, independiente den aparato gubernamental, konhuntamente ku e restrukturashon tambe di ATA, sigur hopi enfoke a bai riba e parti interno di e aparato, i esaki a ta e kaso tambe na aña 2012, pero na mismo momento tambe tur mira sta riba ATA, tur mira sta. Sigur e tempunan riba e kambio i kon esaki lo impaktá e resultadonan pa turismo. Pues e ta un proseso sigur aña 2011, 2012 tambe mi tin ku bisa i transishon ta sigui kontinuamente, bo por bisa, pero den diferente grado. Ta un trayekto intensivo pa bo zòrg pa internamente bo atendé tur loke ta parti di rekurso humano, tur loke ta parti di prosesonan, sistemanan, básikamente set up un entidat nobo, pero na mismo momento tambe zòrg pa e pilar di nos ekonomia duna resultadonan i zòrg pa bo kumpli ku e metanan i te asta purba surpasá nan. Prinsipalmente mirando e kambio grandi ku a introdusí den kon ta manehá turismo. Pues mi ta kere intensivo, sigur ta kalifiká e trayekto hopi bon, pero tambe hopi kambio intensivo, momentonan di kambio, i mi ta kere de facto ainda bo ta sigui kambia i mehorá loke por, pero sigur hopi restrukturashon i kambio den aparato i maneho di nos turismo. Aunke esaki normalmente ta wòrdu mirá hopi bia ku ATA ya ta un fait accompli, pero mi ta sigur ku tin hopi kosnan ku ainda boso ke hasi den e mesun strukturashon aki. Ki porsentahe bo por bisa ku falta ainda, bo ta sinti ku boso ke logra yega kaminda boso por bisa boso a definite esaki ta e ATA ku nos kier? Mi ta kere pa pone den porsentahe ta difísil, pero mester kòrda ku bayendo kisas den e diferente fasetanan di manehá ofisina di turismo, bo tin diferente aspekto. Bo tin e parti finansiero ku a pasa den kambionan grandi, unda ku nos a inisiá un ofisina di turismo ku kambionan pa loke ta trata e parti di entrada pa medio di room tax, ku awor aki ta kompletamente aloká pa ofisina di turismo. Periodo di transishon, por sierto, tambe ku Departamento di Finansas di gobièrnu, pues transishon den aspektonan, zòrg pa bo kumpli tambe ku un reporte anual, ku audit anual, ku ta midi i ta duna un. Bon, un sifra na e maneho ku bo ta hiba i ta evaluá tambe si bo ta operando e aparato den kuadro di lei. Si ta un aspekto ku mi ta kere tin hopi avanse, pero kontinuamente nos ta purba di tòg mehorá. Kontinuamente si bo pensa so ku a base anual bo tin un audit, kada biaha den un audit ta bin diferente kosnan ta bin dilanti. Mester bisa por sierto tambe ku desde 2012 nos tin un audit interno a base mensual dor di un kompania independiente ku ta bin e ora na ati ku ta revisá tur loke bo ta hasiendo, evaluá pa asina ora ku bo yega na e audit di un aña kompleto esaki ta sigur mas den kuadro di ta mas kla pa un audit. Esei ta un aspekto i mi ta kere e proseso di mehorashon ta kontinuo. Bo tin aspekto di rekurso humano tambe ku nos sa hopi progreso ta ta tin den áreanan. Mester kòrda ku na aña 2010 ora ku a kuminsá e trayekto di independisá ata ku tur hende mester a solisitá tambe di nobo. Pues nos a haya nos sigur un di e promé tareanan ta ta pa rekrutá tur esnan ku tin ku okupá funshonnan den ata, inkluso esnan ku ta ta laborando kaba einan. Pues ba drenta un aña 2011 ku diferente persona ku a wòrdu rekrutá ku ta eks ámtenarnan kombiná ku personanan nobo den ata. Pues e mix einan i inkluso personanan ku ta ta laborando kaba na ata ku a wòrdu skohí pa posishonnan ku ta parti di un struktura nobo, pues posishonnan nobo. Sa ke kana su trayekto den aña 2011, ainda ful un aña unda e esun ku a wòrdu rekrutá ku ta ta trahando na gobièrnu por a disidí ainda di bai bèk gobièrnu, pues tambe mester a manehá esei. I final di aña 2011 bo por a konta en bèrdat ku oke esaki ta bo aparato i esaki ta bo ekipo. Hopi progreso a tuma lugá riba e partinan, pero nos ta sigui evolushoná i bo ta mira entre otro en bèrdat diferente vakaturanan, por ehèmpel, ku ta parti di evolushon den ata. Un di aspektonan mas primordial ta e parti di merkadeo den ata i esaki tambe ta un proseso atrobe pa pone un presentahe ta hopi difísil pero ta hopi kambio a tuma lugá. Kambio den agensianan, kambio den esnan ku bo tin ta liderá diferente disiplina, diferente aspekto ku ta importante, kambio den alokashon di presupuesto, den kiko bo ta invertí. I esaki ta bin debí ku bo ta poniendo eksigensianan mas haltu pa boso resultado? Sigur ku sí. Nos ta pone hopi enfoke riba esei i agensianan i ekipo di merkadeo sigur ta hopi mará na diferente metanan kuantifiká ku nan tin ku raportá riba dje a base mensual, entre otro, pa duna un tiki di kon ta operá. Nos tin nos rapòrtnan ku nos ta haya a base mensual, no solamente di ekipo interno, pero tambe di agensianan ku nos ta kontratá komo Aruba. I pa nos ta masha simpel mes. Nos a pone meta i nos ta midi unda nos ta. I lógikamente bin ku e preguntanan i por disidí tambe di ahustá si tendensia ta bai den sierto direkshon òf si bo ta mira ku bo retorno ta mas mihó den un sierto área kompará ku otro. E bunita ta ku hopi esfuerso ta bai den aspekto digital awendia, hopi invershon ta bai einan tambe. I e bunita ta ku digital ta hopi fleksibel. Pues bo por ahustá i bo por ta basta fleksibel den loke bo ta mira ku ta traha i ahustá bo planifikashon. Fuera di esei e parti di merkadeo, e parti di finansiero, e parti di rekurso humano bo tin un tambe un aspekto ku ta hopi importante ku ta e parti di strategia, planifikashon i investigashon. I p'esei tambe tin un unit, un departamento separá na ata i unda ku nos ta hinka hopi atenshon tambe i nos a hinka hopi atenshon den invertí i tambe desaroyá plataformanan ku ta hasi posibel ku nos por e midishon di nos akshonnan ta mas por duna nos resultadonan mas real time. Awor aki nos no ta warda pa fin di luna yega pa nos tin resultadonan, pero nos ta midi esaki kasi a base diario i nos ke hasi hopi mas esfuerso si den por proyektá kiko ta na kaminda i hasi proyekshonnan a base di mas di términonan mas largo. Pues hopi inversion y hopi esfuerso a bay den sigura cu nos tin un plataforma toch automatisa y por cu por duna nos e cifrasnan pa nos por tuma decisionnan na un miho manera y tambe desaroya strategianan atrobe a plazo corto, a plazo corto, mediano, pero mas importante tambe a plazo largo. Y fuera di esey bo tin un aparato cu ta conta cu su hunta di supervision, conta cu un ley cu ta basta rigoroso, basta basta detaya den loke ta rekeri di Aruba Tourism Authority y esey mi tin cu bisa tambe ta tuma hopi tempo pa por cana e caminda conforme cu ley pero tambe conforme cu corporate governance. Pues tur cos ta mas documenta cu ta posibel y claro nos ta purba di cana e trayecto y ta haciende mi ta kere sigur den cuadro di ley mas miho cu ta posibel. Pues diferente faceta, diferente aspecto y mi no ni bay den detayenan pero cada mercado tin atrobe nan structura riba nan turno y cada mercado tin cu haya nan atencion tambe y esaki ta ata na Aruba pero sigur cada mercado atrobe ta bay vertical den organisacion, vertical den kico ta rekeri y cada un ta un oficina atrobe riba nan mes. Pues sigur mi ta kere hopi progreso, desaroyo mester ta continuo, evolucion mester ta continuo, pa pone un presentahe ta dificil.